Entara batang berita Iban ngalih hari tu. Orang tuai jadi melaki bini di Rumah Seri Kenangan. Adun Opar ngulu pengawa nguji bot baru Kampung Selampit. Tungkap sistem pelanchar langit satelit Sarawak disadang tembu enam bulan. Selamat ngalih hari serta tabi basa nuju semua, aku Jessica John deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Iban. Ngepunka berita Iban ngalih hari tu enggau Rumah Seri Kenangan Kuching nurai sejarah lebuh orang tuai keterubah di palan nya beterang jadi melaki bini. Ku Menteri Pemansang Indu Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti Datuk Seri Fatimah Abdullah, pengawa nyadi kelai sukung ngagai hak orang tuai idup lantang enggau bisi reti nadai ngira umur. Ku iya, seduai nya bela kala lenyau orang dikesayau sebedau tu ngaga pemutus jadi melaki bini pengudah nanggam kaul ti erat enggau mereti ke pangan diri. Dan bagi kami di kementerian dan juga di Rumah Seri Kenangan, it doesn't matter what age. Kalau warga emas ya merasakan bahawa ada dalam perasaan mereka suka kepada seseorang itu dan mahu menjadi pasangan yang sah, itu juga kita tak ada masalah bagi kita kerana kita tahu bahawa pada usia warga emas itu they also need companion, they also mereka perlu teman ya, sebab kalau tidak kesunyian. And kita tidak mahu mereka merasa sunyi, kita tidak mahu mereka mengalami kemurungan. Iya nyebut jaku nya lebuh dirandau media di Opis Pengerejista Bansa JPN Sarawak kena Hari Empat. Ku Datuk Seri Fatimah taja seduai ke jadi nya dirami enggau jelan pengerami tang penuh pengaga ngaul raban Rumah Seri Kenangan sereta raban komuniti gerija ti meri sukung moral enggau spiritual. Ungkup rekod tu pengawa beterang jadi melaki bini keterubah di Rumah Seri Kenangan Kuching ba taun 2025 lalu raban palan nya ngarapka pengawa tu deka meri inspirasyen ngagai orang tuai ke bukai ngambi terus ngiga pengelantang. Udah nya Kaban Kunsil Negeri Adun Opar Billy Sujang kena Hari Tiga tu tadi ngulu pengawa ngujika perau baru ti disedia ungkup komuniti di Kampung Selampit di Sungai Batang Kayan Lundu kena Hari Tiga. Perau nya digaga khas ngambi ulih tetangkupka guna rayat ke diau di Kampung Bitokan enggau Kampung Selampit ti bepanggai ba sungai dikena mindah. Ku Billy, tu sebengkah inisiatif sementara seraya nganti Jematan Selampit tembu digaga. Bisi dua iti perau fiber udah disedia ngena ungkus 290,400 ringgit ke alai kededua perau tu deka diserah ngagai Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau, JKKK Kampung Selampit ungkup pengawa ngadu enggau ngintu. Billy mega madahka inisiatif tu siti ari komitmen perintah negeri dikena nentuka komuniti di menua pesisir diberi infrastruktur pengangkut ti likun sereta efisyen. Berebak enggau nya, rayat ke diau ngelingi kandang endur nya gaga ke inisiatif nya sereta ngarap perau ke disedia ulih mantu ngemudah semua pengawa ninting hari nyengkaum maya beranjungka bala anak ke sekula enggau mai asil betanam betupi ke pasar. Seraya riput tungkap ngaga sistem pelanchar langit dikena ngelancharka satelit keterubah Sarawak disadang tembu dalam timpuh enam bulan berengkah Februari. Ku Pemungkal enggau Penyelia Spaceport Malaysia Nurul Ridzuan Zakaria, riput tungkap tu deka diberi ngagai Perintah Sarawak chara berenggat sebedau pengawa nya diputus nitihka guna kandang menua tu. Berindik ari nya, sebengkah pengawa nyain Sempekat Pemereti Ati, MOU, entara Astrum Dynamics Sendirian Berhad, Spaceport Malaysia enggau Spaceport Malaysia Sarawak udah diatur di sebuah hotel ditu kena Hari Lima dikena ngepunka kerejasama dalam tungkap nya. Nurul Ridzuan madah pemutus ngelancharka Sarawak Light Air Launch System for High Altitude and Orbital Access, SLASH, berundingka pekara pengelikun enggau penemban landskap strategik ti dikemisi Sarawak. Jadi antara usaha kita untuk meminimalkan requirementnya adalah kita mengenengahkan apa yang kita panggil sistem pelancaran udara tu. Yang kita panggil SLASH tu adalah satu sistem pelancaran udara sebab separuh daripada sistem tu adalah kapal terbang biasa. Jadi kapal terbang ni dia boleh beroperasi dari airport biasa je. Yang pasti ialah kita akan elakkan penggunaan roket multi-stage. Iaitu conventional roket yang mana dia mempunyai beberapa bahagian yang perlu digugurkan, sama ada di laut ataupun di sebelah timur Sarawak iaitu negara lain. Iya bejaku munyi nya lebuh aum media pengudah pengawa MOU nya. Ngenang pasal pengawa Sarawak begunaka satelit, iya madah semua tungkap tu deka nguing ngagai peneka perintah Sarawak nentuka payload ti deka dilanchar nengah mikrosatelit nya. Dikena negapka agi inisiatif nya, bela diperambu iya nya ngaga siri mikrosatelit chara skala mit ke alai siri keterubah deka diberi nama Kenyalang 1 ngena teknologi keupayaan pengimejan spektrum super. Tu deka ngasuh Kenyalang 1 mida enggau ngaga kategori imej enggau terang nitih churak spektrum ti meri pemai ngagai sektor betanam betupi, kampung mengeri enggau meratika rampa menua. Dan super spectral ni dia akan hasilkan image, okey, dia buat Earth observation ke atas Sarawak dan seluruh dunia dan ia boleh digunakan oleh pelanggan di seluruh dunia. Sebedau tu Nurul bejaku iya madah ke Sarawak dipilih nyadi palan ngelanchar satelit berindik ari kandang menua tu tetangkup ke semua atur ngelanchar ke iya baka pemesai sitak Sarawak nya empu ti sedandang bisi kandang tebing tasik sejarit ti pemadu panjai, kampung enggau tasik ti besai enggau sungai ti pemadu panjai. Berita bukai, sepenyampau 7 tuai ruang bilik KIR ari 4 genturung pendiau di Pelilih Sebuyau dan nerima bantu kereban enggau utai diguna dikena ngepun ke projek ekonomi baka betanam, berjahit, berikan enggau betanam betupi fertigation nengah program inisiatif Penatai Pemisi Rakyat Munas Penyeranta IPR BMT Renggat 2. Program diperjalaika Unit Pemansang Sosioekonomi Kaunsil Pemansang Koridor Wilayah Rekoda nya sebagi ari pengawa Perintah Munas Penyeranta Manggai tahun 2030, kelebih lagi raban kurang penatai pemisi tauka raban seranta B40. Bantunya dianjung terus ke rumah KIR ti dipilih di Kampung Lutong, Kampung Sampat, Kampung Tungkah Melayu enggau Kampung Ensika kena hari 5. Hari bantunya, bala penerima boleh nambahkan penatai pemisi ti tegap pagi, ngangkat kualiti hidup sida enggau lantang bak perkara belanja nuju penghidup ti menyana lagi. Sama datai bak programnya, Pegawai Pelilih Sebuyau Ayu Radiman Pujang, Pegawai Kanan Eksekutif Unit Pemansang Sosioekonomi Rekoda Aloysius Claudius Rumpu, Pengulu Komuniti Melayu Sitak Sebangan Abdul Hamid Zaini serta bala tuai komuniti lokal kebukai. Lalu berita kepenudi, Palan Servis Sarawak SSC Pampang Sri Aman di Tapat Rakyat ke Diau Ngelingi pengudah atur ngeregister bantu diguna Pemun Sarawak SKAS dilancar pun tahun tu tadi. Hasil tinjau Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS Medak SSC Sri Aman udah digusung 230 pengusung berengkah hari pukul 8 pagi nyentuk 9.15 pagi ke alai tebal lagi sidak tu datai ke Tegal dekat ngeregister serta ngemaru aplikasyen Sarawak Pay Global S-Pay Global ungkup tuju nerima SKAS. UKAS kali tu bisik limpang randau siku ari pengusung Ricky Sumpit dari Kampung Sebemban, Pantu. Beri pengagati ngagai Perintah Sarawak ti udah nyendia inisiatifnya. Ko ia bantu tu oleh mantu sidak sebilik kelebih lagi maya napi pemar ketegal belanja hidup besai endar diatu. Nitih ke penerang SSC Sri Aman megak bisik nambah penyampau tubuh orang gawak ngambil oleh ngelancar semua proses tang ketegal pemayu sidak ke datai ngujung ke sekedak nyau nganti lama. Nakak tu dulu Buletin UKAS Iban bergoleh dengan aku Jessica John sebedau ngujung ke berita aram kita sama like, share dengan follow semua platform media UKAS nyengkaum portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube untuk berita pemaduk baru di Sarawak. Ngujung ke Buletin UKAS enggau Vision Premier 2030 Eco-Friendly Transport. UKAS hashtag Saluran Informasi Rakyat. Visi Premier 2030 Eco-Friendly Transport. Pengangkutan lestari merujuk kepada pelepasan karbon rendah dan sifar, cekap tenaga, medium pengangkutan yang berpatutan termasuk kenderaan bahan api elektrik dan alternatif selain bahan api domestik. Transit aliran automasi ART dijangkakan menjadi sistem transit awam pertama di dunia menggunakan bahan api berkuasa sel yang akan bergerak di atas laluan khas. ART menjadi pusat projek sistem pengangkutan Bandar Kuching KUTS yang bermula dengan fasa 1 meliputi jarak 70 km di tiga laluan, laluan biru, laluan merah dan laluan hijau di Greater Kuching. Perkhidmatan bas hidrogen dan elektrik. Bas hidrogen diperkenalkan pada 2019, manakala bas elektrik pada 2021 di dalam sistem pengangkutan awam bandar di Kuching. Bas-bas hidrogen dan elektrik ini juga alternatif hijau untuk para penumpang yang mempunyai kesedaran alam sekitar di samping memberi kemudahan kepada para penumpang harian. Stesen pengecasan kenderaan elektrik bakal dipasang di seluruh Sarawak bagi mengurangkan pelepasan karbon dan menggalakkan lebih ramai rakyat Sarawak untuk memiliki kenderaan elektrik. Setakat Ogos 2022, terdapat 20 stesen pengecasan awam di Kuching. Dengan kepimpinan Premier yang berwawasan, Sarawak akan menjadi peneraju di peringkat nasional malah ke peringkat global di dalam pelaksanaan pengangkutan mesra alam. Visi Premier, Sarawak Maju 2030.